sa mäletad oma viimast seksi? Kui hea see oli. Kui mõnus tunne peale seda oli. Täielik kergus, valgustus, rahu, kohalolek. See on inimese põhiolemus. Kommunikatsioon. Kommunikatsioon on veel kord kommunikatsioon. Sinu partner ei ole hiromant. Ta ei oska siin lugeda ridade vahel. See, kuidas Mihkel kirjeldab sellest, kuidas ka tema on käinud minu koolitsen Mihkel Raud. Tema arvas, et kui tema sinna koolitsen tuleb, et siis on seal vabandus kõik kuulajad. Kahe hambaga nikumehed. Siis ta pidi täiesti pettuma, sest see alkoolitse. Kus juures selle teemaga mul tuleb meelde, et mul siis sõber on Bumble. Ma ei tea, kas sa tead seda dating appi. Seal naised siis nagu kirjutavad meestele. Ja tal just üks päev tuli ka täpselt sinu näoga pilt, aga mulle tundub, et see on catfish. Seda tuleb ühiskonnas normaliseerida, et seks ja naudingud on meie elu loomulik osa. Päris, jah. November, jah. Ma ei tea, mulle on nagu meeldib. Naisele ka meeldib, va? Jah. Ma tean küll nii. Sa ei saa põhjast.